Чурапчы улууһун Мугудай бөһүөлэгэр агрокластер саҥа сүһүөҕэ олоххо киирдэ. Манна тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар дьоҥҥо анаан тутуллубут уһаайбалаах сүрбэ дьиэҕэ толору хаччыы ситимэ холбонно. Сылаас тымныы уулаах, душтаах, ванналаах дьиэлэргэ эбии ыраас уу сүүрэн кэлэр турбата холбонон, крантан ылар буоллулар. Агрокластерга асфальт суол тэлгэннэ, Лена Жижковская салгыыр. Тыа сиригэр балысхан сайдыы кэлэн иһэрэ бу Мугудай холобугар көһүннэ. Саха төрүт аһын-үөлүн арааһын оҥорон таһаарар собуоттуун, сир анныттан тыргыллар ыраас уулуун, Халыма федеральнай трассаны миинэн олорордуун ураты сир. Саха сирин нэһилиэктэригэр сайдыы саҥа саҕахтарын аһарга анаммыт курдук. Бу сандаарар үчүгэйкээн дьиэлэр сылаас тымныы уулаах, толору хаччыллыыга киирдилэр. Ванна, душ, туалет, куорат таас дьиэлэриттэн итэҕэһэ суох. Өссө ордуга уһайбалаах. Иһэр уу эмиэ кырантан ып-ыраас уулаах үрүйэлии кылыгырыыр. Манна ардахтаах күн түппүлэнэн даҕаны хаамыахха сөп. Асфальт суол биир кэм сыыйыллар. Бу маннык агрокластердар биһиги улууспутугар бары дэриэбинэлэргэ барытыгар тэнийэн, тарҕанан, маннык үлэлэр-хамнастар баралларыгар дьон-сэргэ батыһар биир бастыҥ үлэлээх производственнай кластеры булуохтаах. Эдэр ыччаттар Мугудай нэһилиэгэр кэлиилэрэ, манна кэлбит ыччаттар тыа хаһаайыстыбатынан ордук сүөһүнэн-аһынан дьарыктаныылара киһини олус үөрдэр. Маннык үчүгэй дэриэбинэ дьону-сэргэни тарда турар. Аҥардас быйыл былырыын Мугудайга атын сирдэртэн 15 дьиэ кэргэн көһөн тигинэн кэллэ. Агрокластер сайдыы суолугар өссө биир олугу ууруммут күнүгэр күргүөмүнэн, оҕолорун сиэппитинэн-көтөхпүтүнэн парадтаан киирдилэр. Бу бары омукпут төрүт дьарыгын тутан олорор сис дьоммут буолаллар. Сүүсчэкэлии сүөһү киирэ саҥа хотоннорун дьэндэттилэр. Ынах ыыр аппараттары, үүтү сойутардары хас хотон ахсын туруордулар. Кыстык хаары көрсө эбии үс хотон үлэҕэ киириэҕэ. Мугудайга тыа дьоно чахчы күнү сырсаллар. Хас биирдии нэһилиэккэ үлэлээн-хамсаан уонна мугудайдары этэргэ дылы үтүө санаанан ымсыыран, кинилэргэ холобур ылан хайда турун, чэчирии турун. Баар буолбут сыыйа кэҥиир айылгылаах Сахабыт сирин араас муннугар маннык тэринии тэнийиэҕэ. Хаһаайыстыбалары бүтүнсүтүү ыытыллар. Тыһыынчанан сүөһү турар улахан хотонноро тутуллуохтара. Бу инники сорук. Онтон күн бүгүн Мугудай агрокластерыгар олорон үлэлиэн баҕалаах элбии турар. Ити тыа сирэ кэскиллээҕин бэлиэтэ. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.